Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei itula. Malo le soifua e uso mai le faafofoga. Ua tolo uma mataupu o le Faamasinoga Maualuga ma tuuaia ai tulaga louloua o le tau. O le aso na tuu e valaau ai le faasologa o mataupu o le Faamasinoga Maualuga i luma o lana Afioga i le Faamasino Sili, Justice Perese, e aofia ai ma le mataupu a le HRPP ma lona Taitai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faasaga i le Palemia o le Fofoga Fetalai ma le Ofisa Sili ma le Ofisa o le Loia Sili. O taua e le Tamaitai Sui Lesitala ina ua tatou fesiligia le Faamasinoga ua tolo i le Aso Gafua. Taimi nei o lo o fesiligia pea le pulega a le Palemia ma lana Kapeneta talu ua aveesea le tofiga taitai ae o le avea ai ma totino le FAST le Afioga a Fiame Naomi Mataafa ma isi Minisita e toalima, vagana ai le isi toa 29 o totoe ai i le FAST e oo mai nei. Peitai, o le oo atu o lea mataupu i le Faamasinoga ina ua avatu i ai e le Taitai o le Itu Agai e le o mautinoa i le taimi nei ni mafuaaga auiliili seia le Aso Gafua lea e valaau ai mo le isi laasaga. Ae o taua e le tatou paaga mai totonu e ono talosaga le Loia Sili e togi i fafo le mataupu, peitai o le a se i talia pea laasaga ma taualumaga o lena mataupu i le Aso Gafua o i luma 24 o Fepuali 2025. I nisi o tala ua le oo ona tuta mai i le uafu i Matautu le meli laupasese le Seven Seas Navigator a le Samoa Global Shipping Services, SGSS, lea na tuu e pipii i Apia i le 9 i le taeao le aso 20 o Fepuali 2025. Faamaonia mai e le Tamaitai Pule o le Kamupani Vaa a le SGSS Toleafoa Fiona Willie, O le 7 i le taeao o le aso na faatoa talia ai e le Kapiteni fautuaga na avatu i ai ananafi i le tapunia o le uafu talu mai le aso Lua o le vaiaso nei. Ua ave le faataua a le Pulega o Uafu i le saogalemu. Ma faamaonia mai foi e le Ofisa Sili o le Pulega o Uafu le Tofa Sooalo Kuresa ina ua tatou fesiligia i le taeao. O lo o mataitu lava tulaga o le tau, peitai o lo o faaauau lava le faasilasilaga talu mai le aso Lua o le vaiaso nei i le tapunia o le uafu i Matautu mo se taimi le tumau, talu le puipuia o le saogalemu. O le aso Lua na maitauina ai le o ese atu o le tele o vaa sa taula i Matautu mo fafo atu o le taulaga vaa, vagana ai vaa e lua na lafo taula i le ogatotonu o le taulaga e aofia ai ma le vaa o le gataifale a Samoa. Ae o le meli laupasese le Seven Sea Stars e silia i le 600 le pasese, e tele lava i tagata Amerika ma nai tagata mai Peretania, Kanata, Falani, Isalaelu, Thailand ma isi atunuu. E ta ane le 7 i le taeao, faaopeopea mai le tusa o le 30 maila i Sami i Matu i Saute o Upolu i lana folauga mai Fiti mo Samoa ma sauni atu ai nei mo Amerika Samoa i le aso a taeao. Saunoa Toleafoa e i ai alii ofisa mai Tahiti o le a malaga atu i Amerika Samoa e pue ai le vaa taeao mo le faasaunia o pasese o le meli a o le i pipii le vaa i le taulaga o Tahiti. Ae mo Samoa lava ia, o le vaa lona tolu lea o lenei masina. Saunoa Toleafoa e tolu isi vaa a le Samoa Global Shipping Services e taunuu mai i le masina fou o Mati e tapena mamao atu foi i ai. O se tala lelei mo Samoa i meli laupasese mo lana ia lava kamupani, ua oo lava i le 2027 le lisi o meli laupasese o lo o gafa ma le SGSS. Tala faaopoopo o le louloua o le tau i timuga ma lologa lea ua valaau mai ai le atunuu aemaise o matua, pe o fanau i le aoga i le aso, ae po o feoai foi ni vaa i Savaii. O maitauina, po o le a lava le maualuluga o tomai faaonaponei, fesootaiga televavave, ae o le tele lava o aiga ua masani lava i le faalogologo i leitio mo le tala i le tau ma faasalalauga pei o le Ofisa o Aoga ma le Ofisa o Vaa mo le Saogalemu. Ae peitai, e oo mai i le taimi nei e leai lava ni faasalalauga ua oo mai i le tatou Ofisa Faasalalau nei mai le Matagaluega o Aoga po o le Kamupani Vaa. Faafaigata foi ona ave ai se tali i le mamalu o le atunuu o lo o valaau mai. Ae o taua e le Ofisa Vaai Tau o se vaega faatupulaia o fetaiaiga o savili ma timuga lea o lo o taoto pea i luga o Samoa, aumaia au o savili malolosi o le la'i toelau mai Matu i Sisifo, e ai timuga o uila ma faitile e aafia ai. O le apataiga o timuga mamafa lea o lo o faamalosia pea mo laufanua uma o Samoa, lapataiga o lologa o lo o faamalosia foi vaitafe uma, nofoaga aafia gofie i Samoa, lapataiga o savili malolosi o lo o faamalosia pea mo laufanua uma o Samoa, fautuaga o lologa i nofoaga tu matafaga o lo o faamalosia pea foi mo lo tatou atunuu atoa i Upolu ma Savaii. Ua savali le 2 masina talu ona faamaonia le solitulafono a le Afioga i le Sui Usufono o le itumalo o Sagaga, Maulolo Tavita o le lē usitaia o poloaiga a le Faamasinoga. Ae o ananafi lea na faatoa aumai ai le faasalaga a le Faamasino Sili Justice Perese faasaga i le sui usufono. O le aso 11 o Oketopa 2024 na poloaia ai e le Faamasinoga le taofia o galuega sa faatino ai i fanua o finauina i le auvaa talu o lo o faatali taualumaga a le Faamasinoga. Ae aso 23 o Tesema 2024 faamaonia e le Faamasinoga solitulafono o taua i luga o le lē usitaia o le poloaiga o le 2 masina i luma atu. O le faaiuga a Justice Perese ananafi ua maua mai ai le tatou kopi ua faasala ai Maulolo Tavita Amosa ma isi e toatolu i le $3,000 i le lē usitaia o le poloaiga a le Faamasinoga e aofia ai ma Utu Taaloga Charlie Ulia, Fata Lokeni ma Fata Vaafai 31. O le itu talosaga e aofia ai Sala Fili Lauano ma isi o alii ma faipule o le auvaa. Poloaia Maulolo ma le latou itu e totogi le saletupe 2,000 i totonu o le 2 vaiaso, faaopoopo i ai ma le $1,000 ma le $500 ma poloaia foi le itu talosaga e totogi le $500 mo isi mafuaaga. Sa moa ia toa le tai, Sa ili i lalo malo mo sota ai. Ua na o le Atua o le tali i polokiki faatemokalasi tofa e mamao Samoa mo a taeao. Taitai o Samoa, liuliu o se tofa. Ua lailoa o le atunuu, pei o se vaa ua le sela. Lau faautaga poto, tuu le upega i le loloto Samoa mo Samoa, faanoanoa i le loto. O lou malo e faavae i le Atua, O ana Tulafono e puipui ai taua. O lau aganuu e te malu ai, O pulega ia a matai ma le Agaga Paia, O le Atua na te taitai mai. Taitai o Samoa, liuliu o se tofa. Ua lailoa o le atunuu, pei o se vaa ua le sela. Lau faautaga poto, tuu le upega i le loloto Samoa mo Samoa, faanoanoa i le loto. Samoa lou malo, na faatali i le lagi, Se manuia mo a taeao ma le lumanai. E le i faigofie le ala o le totona ma sa talu ai le alofa ia Samoa ma ona tagata. Samoa lou. le faigofie le ala. O le totona ma sa atalua i le alofa ia Samoa ma ona tagata. Talu ai le alofa ia Samoa ma ona tagata.